Banjar Sema ya. Baru pertama kali juga lihat ada penampilan. Caritane mangkin, ana malu wonten jagat Dirah. Resi Walu Nada Dirah Kala Dana Tan Sipi. Mapan Erlangga Liwar Semaya. Walik akan pengalaman Resi Pengalaman Dirah Ratna Mandali. Iya, terima. Walu Nada Metus, Walu Nada Angaran Madu Segara. Lama kali sih kamu. Caritane mangkin, ana maruan dening jagat Dirah. Bumi jelas sira pamadu segara pinaka wadwanira salonar. Singgih, titiang nenten wenten tios ngaran Madu Segara, ketah anake ngraosang titiang Nyi Rarung. Kawentenan titiang mangkin kautus olih sesuunan titiang dane Kuala Naga Indirah. Lamakane sida lumujuk maruan dening jagat Kediri Raja. Mapan sira Prabu Airlangga niwalikang semayang walikaken panglamar-nglamar sira Dirah Ratna Manggali. Iya dami pinanian karodana tan sipiang utus sira Nyi Rarung lamakane sida amrop jagat Kediri Raja. Mapan niki sampun galahe sampun wengi, paling melah titiang pacang mamarga ka jagat Kediri Raja. Saksana. Awet mangkana, lumampah sira, sira Nyi Rarung, lumampah marwan saking jagat Raja. Pemilik sira Ki Patih Madri. Sirik. Kemudian dini di penepis jagat Kediri Raja ada nak luh jegeg Listuayu. Eh, Dewa, nyen ni Dewa. Wah, meraga istri jegeg dini di penepis siring tengah ing latri. Kemudian dini uli dija I Dewa, apa alih mai? Niki Patih Madri, pinaka tabeng wijangan jagat Kediri Raja, misadia ngaturin I Dewa, dija I Dewa, cai. Eh, cai Patih Madri pingan. Dong ulap matan cai nolih kajegegan wakene, sing kena ngebangun wakene. Ni suba Madu Segara I Rarung, sisianira ni Calonarang. Wake teka mai, misadia lakar ngugang gumen cai di Kediri, mapan gustin cai ni wal semaya, lamar I Ratna Manggali, to waliang cai dawene gustin cai ne pan cai nawang. One madan I Rarung, kubu jegeg kuala bikas nyai ni jelek. Hei, bek-bekang kuping nyai nah. Pang nyai nawang apa mawinan gustin wakene nglaliang panglamar-nglamar Diah Ratna Manggali. Mapan gustin nyai ni Calonarang, ratune ngliak. Panakne I Ratna Manggali pasti ke panak liak. To mawinan pekerimet para panjak wakene dini di jagat Kediri tekaning para Gusti Prabu. Lam waliang panglamar dak nglamar Diah Ratna sing suka ngelah ratuning anak liak. Apa buin cara jani, gumin wakéné grubug, pipis 20 juta pelaibang kén anték-antéknyané né bekas corak. Pelaibang angon matajen, amat corak bekas anték-antéknyané. Tekaning teka Nyai, buin nagih ngugang gumin wakéné di Kediri. Né, Ki Patih Madri, misadia nuénsing Sang Prabu, lah, contokang kawisésan lawan sira Ki Patih Madri. Ih, kita Patih Madri. Yan tuhu kita berwin, lah, contokaken kawisésan lawan sira Nyi Rarung. Saksana. Perang yuda sira Nyi Rarung lawan Ki Patih Madri. Saksana. Hei, Rarung, kadén Nyai tangan kanané Walunata inan saktiné. Kemudian mara gampes abeding subeding lempoh. Bangunang déwék Nyainé. Kena Nyainé jadi apa? Badé mas, sampian mas, gruda mas, makejang soroh mas, mas makejang pesuang. Nih, Ki Patih Madri natan mundur setapak, ancetaken kawisésan lawan sira Nyai Rarung. Yé, cai Patih Madri pengandika. Yén mengkéné polah tetutu pengandika. Lah, antékaken apa penadian sira Nyi Rarung? Antos nah, apa penadian wakéné jan? Riwes mangkané sira Nyi Rarung angregepaken kunang capuman presidi sebab kuah wajrai. Anu ngelaken Bayu Sabda. Angredana Hyang Hyanging Durga Bhairawi. Amin kesilawan sanané buta buti kala kali. Kumatari kaki sari. Sahananing jin gaman sétan unik. Pemilu saking Dewi Wibraya. Anulung sira Nyi Rarung Wibraya. Amin. Rebut-rebut Ki Patih Madri, pak-pak tulangé, jebulé. Sira Nyi Rarung, lepas kawisésan tadi, Ditya, Buta, Bongol, tulung, tulung Ki Patih Madri. Om Santi, Santi, Santi. Ya, terima kasih.